One Team semper t'ei. Ami ta Patrick Tromp, ami ta mi a cuminsa traha na hospital desde 2011, april 18, pa exacto, y mi a drenta na hospital pa cuminsa atende cu e turistanan y tambe e particularnan, e indocumentánan cu tin na Aruba. Locual mas mi ta mi ta gusta di e trabou, locual ta mi pasion, locual mi a crece den djele ta yuda, yuda e turista y yuda e indocumentá. Hopi biaha bo ta haña den e grupo di indocumentá nan no sa con nan ta bay logra pa logra paga e debe. Ante ora nos ta duna konsehonan pafó di nos trabou kon bo por logra tòg generá un èkstra entrada. E orguyo ku mi ta sinti pa traha na un organisashon asina grandi ta e fruta den ku mi ta planta den kada persona, famia na e momento mas krítiko. Mi ker a duna un danki di kurason kuminsando na mi tim i tur e otronan ku a apoyá e kausa aki pa Saca mi empleado di luna. E ta un un recuerdo cu lo keda pa semper den den historia di mi bida y mi ta agradeci esaki grandemente na mi team directamente, tambe na nos Dios cu semper a a pone un forsa grandi di positivismo den mi ser pa tur dia bin trabou cu un smile y por Pasa e e energia positivo aki na tur famia y na tur caso cu nos tini, sea local of turista, y nan ta sintié tambe.